Tangkhul Baptist Churches Association wui Council President, Executive Secretary kala ot sāngarumabing, Women Union wui President, Women Secretary kala ot sāngarumabing, Phungcham Baptist Church wui Pastor, Associate Pastor, Board of Deacons, kala member saikora, church ngateiteidawui eina rāzangda khaleiya pastor ngarā, deacon, kala delegates, rākazip kahai yarui saikorali rimeithuida iwui khayākashi midalei. Chieina ngasoda hikathā khamathā kala ringphālāk kahaiya atam samkaphang hiwui ringkaphā salamla Jishu Khristawui mingli midalei. Ningshiya, hithāda haklāk kahai kazip hili, ilila Varivarāwui otram khangatha rāvā khanei da nathumna machutkhuimida, leishilāk eina phaningunglaga aja hokhami hiwui vang kachangkhat ringphāya, Varivarāwui mingli ningshina haira kho kaji hila i phongshokdalei. Hili rākazang eina Phungcham Baptist Church Women Society nala, kala Women Union hinala leishilāk eina pāngranla sākhuimida ringphāya, ningshishi haira kaji hila phongshokdalei. Arui ina matuiki kaji topic matāranglakha, Women Union wui member saikorali iwui ningkashi phongshok khangai maram akha lei. Chiva, ithum Tangkhul shanaobing, Varivarāwui vang otram ngathara da zatda khaleibingli, wortamrinli chuimeida, mathāmeida tamkhuilaga, ministry mapung phāmeida sākhavai kajiwui vang, lairik tamkhavai scholarship milaga iwui MTh hi i tamkhuihaira. 2019 li iwui Master of Theology hi Bangalore li khalei United Theological College kaji chili Pastoral Care and Counselling wui course eina zingkum khani i sākhuihaira. Aja Varivarāwui vang otram khangathali, wortam chuimeida, mapung phāmeida tamkakhui hina, Varivarāwui otram khangathali mapung phāmeiya kaji nathumna iwui mirinli theikhuisākha, nathumwui sharuk zanga kaji hi i shākhi sākhangaina. Ina hi ningkashi mira da, shimwui eina, khangarān kasā eina, ili chara tāching, khiwui vang khala jiakha, hiyākha vāshungda machukmilaga, nathumwui seihā kasā support mida, nathumwui lan eina tangda chikatmilaga, aja mathālāk eina katom mida tamkhui ngasak khangai, tamkhui ngasak kahai hina iwui vang Varivarāli otram ngathara da ina commitment mikahai pangkā ngasaka. Ningshi kachangkhat haira. Mirin peida theikakhui akha khanimangla mataikasang samkaphang hina, Varivarāwui vang i lungsanmeida, malung pingmeida i otram ngathara kaji hi iwui response na. Chiwui vang eina sharuk khuingarum kahai saikora, ina ministry kasā tharanli nathumwui sharuk zangkho kaji hi phaningungmida, katom michinglu. Imang machimana, aruila ithum Tangkhul shanao Varivarāwui vang otram ngathara da nganingkaka kachungkha leidalei. Aruila shokkap fure. Varivarāwui vangna kaji hili ithum hithāda katom misa, ithum pāng sinlaga ot sāngarumlāksa kaji hi yarui saikorali matailāk eina Women Union wui member sāda khalei katongali i hi phongkashokna. Nathumlila Varivarāna mataimeida sokhami ngasāranu. Ithum arui pāshok ngarum kahaiya Varivarāwui tuipam chiwui eina ithum maron maron machuk ngarum khavai sāsa, seihā sāsa. Kasā Akhava Varivarā, nawui tui nganā ngarum khavai samphangluishit khangasaka atam hiwui vang ningshishi haira. Arui atam pung hili, nawui Manglā Kathara pamrākhuimida, ithum avāvana theikhui khangayi, phaningkhui kharan, hamsang kharan leiakha, Manglā Katharana ithumli tharzā eina chitheimida, theishingkhui ngasakmilu. Mirin peidawui vang theikakhui hi, ithumwui shitkasang pangkā khavai ngasāngasakmilu. Sorormilu, kala ngachonmilu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Ili mikahaiya topic hi mission kajina. Ithum kachungkhana mission hi khikhala, khiwui vang mission sārakhala kaji tarākha theihaira. Ina kuplāk eina mission hi hithāda sāki kajina da strategies i tamchitheiki kaji maningmana. Kha ithumna mission da sāda khalei hi latluishitta ithumwui commitment renew sākhangai. Ithumna mission da sāda khalei hi kachangkhat sāngayida kasālākla, khipāwui pangshap eina sāki kaji do, kala ithum sāda khalei hi mashungda sāda leila kaji hi latluida machukngarum khangaina. Ithumna thei kaja, mission kaji hi Varivarāwui eina haophoka. Mission kaji hiva Latin wui tui eina khalatshoklaga, chiho khavā, kachiho kajina. Chieina Varivarā hina okathui apuk apak hili leishina kahaiwui vang huikhuira da awui naomayara Jishu Khristali chiho kharā. Chieina kachiho da mission kaji hiva Varivarā awui eina haophokrithuiya kajina. Ara Jishu Khristana okathuili rālaga, a rarsang mamānluda, awui ministry hi haophok mamān kaji tharanli, thang zimiksho akha ali rarkakā, ana rarkakā apam, Nazareth apam hili, Sabbath thanghon, khangachā Sabbath liva Varivarāli khorumkhavai da synagogue li vāda, ala khorumkhavai synagogue li vāi. Kala ana Varivarāwui tui chi pāshoka da khanganing tharanli, Jishuli Isaiah marānwui lairik chi pākhavai khamina. Chitharanli ana harkakhuiya Isaiah wui lairik, Isaiah 61 wui 1, 2 li kapisang kahai tui chi, arui Luke chapter 4 wui 18, 19 li Bible pāmivana mathinglāk eina pāshokmi kahai chi, chi samkaphang. Jishu Khristana kahāngna, ara marānhaira kasā, hithāda rāra kho da marānping kahai chi, ina, i rāhaira. Ara mission chi haophokhaira, Varivarāna chihorāda i rāhaira. Ara iwui kharing chi hithāda sāvāki kajina da ana pākashokna. Hili ithumna Nazareth Manifesto da thei. Manifesto jiakha, kachikathā ithum politics li, ithum katongna theida khalei, politics li, ithumwui kathāna kapanghaora kaji atamli, candidate bing hina rālaga, party wui candidate bingna rālaga, cho, i party hiwui vang khanganing kho, iwui party wui kharing chi hi kho, hi ungshungakha nathum hikathā hi tongkazā samphangra kho, nathumwui vang hikathā hi katong leira kho da, athumwui aims, athumwui policy rākahāng thāda, manifesto rākachithei thāda, Jishu Khristanala, ili okathuili Varivarāna chihorākahai, i rākahai hi, ili khipāna chihokhala, khiwui authority eina i rā, khiwui pangshap eina i rākhala jiakha, hina da rākachitheina. Kala iwui kharing chiva hi kho. Kharing hiwui alungli na hithāda nawui vang sokhami samphangki kaji kho da, awui aims, awui ningrin, awui rinda khalei kharing katonga chi rāphongkashokna. Chiwui vang eina Bible text arui pāshok kahai chili ithumna Nazareth wui manifesto da shichinna. Jishu Khristana khiwui vang rākhala, kala ali khipāna kachihokhala, pangshap chi kali leikhala jiakha, pangshap chi Manglā Kathara iwui tungli leihaoda kajina. Yarui katonga important sālāk kahai, matailāk kahai tui hi arui machukki kajina. Jishu Khristana rālaga, ara iwui mission chi hithāda sāvāra. Chieina ili i khiwui pangshap eina sāvārakhala jiakha, Manglā Kathara chi iwui tungli leihaoda, awui pangshap eina sāra kajina. Varivarāwui Manglā Kathara chi iwui tungli leihaoda, ithumna John Luke chapter 3 wui 21, 22 li pākha, Jishu Khristali rahikkhamiwui khararchan ithumna thei. Jishu Khristali tarali rahikmilaga kashok tharanli, nashiwui azak khuida Manglā Kathara awui tungli rāpui. Kala Varivarāna khon eina vaorai, hi iwui khalumma naomayarana. Hi Varivarā china. Manglā Kathara chi awui tungli rāhaoda, Manglā Kathara chi awui tungli rākahaiwui vang, chiwuivang eina Jishunala hili pākashokli, Prohowui Manglā chi iwui tungli lei. Nashiwui azak eina rāpuiya. Pangshap chi ili rāshunghaira. Chieina Manglā Katharawui pangshap hi eina ina khi mamei sāra khala jiakha, iwui aims chi, iwui kharinva khi mamei khala jiakha, manglāli rāzangda thaida khaleibingli thotchirkhui khavai, athumwui vang sokhami ngasākhavai, manglā khanang chothaida, manglā hi mapung maphāpaithurai, thaichāmhaira kajili pangkā khavaiwui vang pangshap mikhavai chi ina. Kala narhaida khaleibingli chihomi khavai, freedom mikhavai ina. Khanangda kazāda khaleibingli raimi khavai chi sāki kajina. Mik ngapeoda khaleibingli, manglāli khamashung kaji khala, kaphā hi khikhala da matheila leida khaleibingli rakngasak khavai, mashun chi hina da theikhavaiwui vang i kharāna. Kachikathā moreiwui kakhanang ringkashina shirenhailaga chotchānghaida, mangathurarla leida khaleibingli khangmathotmi khavai, chiwui vang i kharāna. Kala Jubilee atamli leiman zanghai katonga kokkhami thāda, ara i rākahai hi, nawui mirinli khiwui leiman khala zangda khalei chi, nawui mirinli manglāwui leiman, moreiwui leiman zangda khalei chi kokmi khavai, chi tharmihai khavai, chiwui atam rāngasakhaira kajina. China awui mission chi. Manglā Kathara iwui tungli rāmihaoda, chiwui pangshap eina ina hikathā katong hi sākhavai i rānganingkahaina. Chi ana declare kasāna yaruili. Hi manglārinla zanga, phasārinla zang. Manglārinwui vang narkahai chila chihomi khavaina. Phasārinwui apongli khanangda, ning kazāda, shaishida, chotchāngda khalei chieina tangda ithumli khalāmi khavai da, phasārinla manglārinwui vangla i kharāna kajina. John chapter 10 wui 10 li kahāng, Chipee hiva khaliyana. Nawui mirinli, nali sāshimān khavai kharāna. Nali kachot kachāng samphang khavai kharāna. Chipeena kharā hiva sākā khavai maningmana, sākhai khavai kharāna jihaowa. Kha ina kharā hiva mirin mikhavai. Kala mirin chi tongtingda mikhavai. Life, mirin mikhavaina. Mirin hi kachikathā mirin khala jiakha, abundance jiya, pemthuda, pemthuda mikhavai mirin kharāna. Chipee hiva sākhai khavai, sāmang khavai, yom khavaiwui vang, leida khalei chila sākhaihai khavai kharā kho. Kha ina kharā hiva manglāwui vang kharingla samphangra. Ringda khalei mirin hila ngacham khavai. Ringda khalei mirin hila sākhai sāyangkhai chila ngashikkhui khavai kharāna kajina. Ina arui hili, yaruili machukngasak khangai. Ishi Tangkhulli Varivarāwui pao khamathā rāshungda zingkum 145 kashunghaira da ithum nitrei mayon khavai honda khaleina. Hirankha zingkum chi kasang haira da pamda khalei ithumbing, Chipeena sākhai khavai, sāshimān khavai, sākhayang khavai kharā kho, kha iva mapung phālāk kahai mirin mikhavai kharā kho kaji hi ithum kachithā, kachiwui mirinli okthuida leikhala kaji saikorali machukngasakngai kajina. Aruila ithum paokaphā chi rāshunghaoda Khristali khuisanghaira kajiva tarākha lei kho. Aja rāzangda khalei ithum mi hiyākha hi, iva Khristali khuisanghaira, Khristana i kharā hi iwui mission chi hina kaji hili i mayāya da ngahānkakābingna da khalei ithumna. Achichāwui mirin, ram, society machuklaga thākha, Khristana kharā hiva mapung kaphā mirin mikhavai kharāna jiakha, ithum Khristali khuisanghaira jiakha, ithumwui mirin hi mapung phāka maphākhala kaji machuksa kajina. Ithumva aja mission sāra da machukda leida. Katāli leida khaleibingli pao hāshoksa kaji eina zatda leida. Kha Khristawui paokaphā samphanghaira kaji ithumbingva mapung kaphā mirinli ringka maringkhala kaji ithum check kasā darkar sāya kajina. Ithumwui mirinli paokaphā rāshunga kaji hi kachangkhat lākla, kachangkhat theikhuilākda leila, ithumwui mirin hina shākhi sāngarokda leila kajina. Mapung kaphā mirin da Bible na kahāng hi, Luke 12 wui 15 wui athishurda abundance kajipa hi mapung kaphā, pemthuda khalei mirin kaji hiva ithumwui okathuiwui lanli kahāng maningmana da hānga. Thākha khili da, Khristali khuikasang, Khrista rāhaira kajili, ila mayāya da khuisangkahaibing, mapung kaphā mirinli okthuiki kajina kaji hi, lan tarākha khalei chili maningmakho da Luke 12 wui 15 li hāng kajina. Kha mapung kaphā mirin kaji hi khili hāngkhala jiakha, hiva Varivarāwui lukhamashan samphangda, awui pheokhami samphangda, awui leikashi samphangda, awui khalā khami ithumli ningkhān samphang ngasakta, ithumna awui eina mapung phālāk eina samkaphang hi, i eina na, Varivarāna leikashi thāda i eina na leishingarok hao. Varivarāna ili pheokhami thāda i eina na chi pheomingarok hao. Varivarāna ili lumashanmida sākhami thāda i eina na chi lumashanmida sāmi khangarok. Hi mapung kaphāwui ringkharum chi chili shokki kajina. Aja ithumwui mirin, mapung kaphā mirin kaji chi ngasāda leika mangasālikhala kajina. Jishu Khristana hāng, i kharā hiva narkahaiyabingli chihomikhavai kharā kho. Otphun ritlāk eina khinakhala shirenlaga chotchāngda khalei chili, otphun chi kachotda otphun kharitda chi khāngkhuimikhavai kharā kho. Khanangda kazāda khaleiyabing chili raivanmikhavai kharā kho. Ithum tuinidava shāser, Khrista khiwuivang rā, ana khi sāmikhala ithumwui mirinli shāsera. Kha kachangkhat otsak eina ithum ringda leila kajipa hi aja question sākhangaina. Ithumwui Tangkhulwui mirinli kaingakakta khalei ithum theida lei. Mapheomi khangarokwui mirin ithum theida lei. Mazumi thei khangarok. Ana hithāda ili sāhaoda iva ali mapheomirarmara. Nganingrokta leida. Thāhaiakha mapung kaphā mirin kaji chi ithum phongshokta leila kajina. Narkahaiyali chihomikhavai kharāna ji. Ina hili machuklaga Tangkhul hi Khristali khuikasang kaji hi kazingram vākhavaiwui kharin mangli khuisanghaoka dala khamachuk atam rākahaina. Ithumna camp sākha, crusade sākha, meeting li, Jishu Khristali khuikasang khipā long khuisangngaikhala? Nganingkālu. Seihā sāsa. Khristali khuisangkhangai. Iwui calculation ngui sāpai. Khristali khuikasang kaji hi ithum hi kazingram vākhavai mangwui vang khuisanghaowaida. Kazingramli kahaona haida. Na Khristali khuisangakha kazingram vāra kho da hānghaoda, i kazingram vāngaiya jihaoda, i kazingram vāpaikhavai Jishu Khrista ila nali khuisanghaoga da kharāna chungmeikahaika. Khristali khuikasang kaji hi kazingram khavā kajimang maningmana. I Khristali khuisanghaoga, iwui mirin mayāhaira kajibing hiva rāhaoda kazingram makashoi vālākra. Kha kazingram mavārangkha ringda khalei hiva kathāda okthuira? Kazingram khavā kaji hiya okathuili thikahai chili iwui manglā chi vāhaoki jinda. Thihailaga naoda iwui phasā manglā chi matakhak kahai, mashimānkapai, masuikapai phasā phonlaga zatra kaji manala. Kha aja ringda khalei khuisanghaira kajipawui ringda khalei mirin hiva kha kathāda okthuira kaji hiliva mamachuknāthuka, hili sakta makhuithu kajika. Chiwui vang eina kazingram khipā long vāngaikhala jiakha, ila vāngaiya, ila vāngaiya. Oh, vāngaiya kha ngakarthuilu. Seihā sāsa. Ning ngateikhuilaga, chiwui vang eina iva kazingram vāra vāra, mayāser kahaidala. Kha mavāranglakha, iwui mirin mangachangranglakha, okathuili okthuida leilakhava, kha i khi sāra? Chieina Jishuna kahāng, ina kharā hiva manglāwui vangla mirin mikhavaina. Ina okathuili kharā hiva nawui manglā chila katang makhavai kharing, kharing samphangkhavai khamina. Chimang maningmana, ringda leilakhala mapung kaphā mirin, ringda leilakhala pemthāda kharinga mirin, life in abundance, chi okthuikhavai khamina jihaowa. Ithum aja kazingram vāvāra da mayāida, kha ringda khalei hiva pemthāda okthuida khalei mirin chi ringla kajina. Chipa chili i focus sāngai jina. Chipa chiva kha kathāhao. Varivarana ithumli, Jishu Khristana, i kharā hiva khanangda kazāda khaleiya chilila raimikhavai kharāna. Ithum aja Tangkhulli khanang kazāhaida, mei khanang kakazā kaji hi Bible na apong ayur kachungkha tamchitheilāka. Khanangda kazāda khalei chi Varivarana ithumli phaningkhuikhavaila khanang kazā khangasak leiya. Makaphā chipi chilila permission milaga ithumli Varivarali ngakao ungkhavai kajiwui vangla miya. Morei sākahai chitharanli phaningkhuiranu, ning ngateikhuiranu da khanang kakazāla miya. Apong ayur samphangda khalei ngateiser. Kha chili ithumna kathāda response sā? Khanang kazāhaira jiakha, ithum chipiwui pangshap kasinga maipi maipālila vāda. Varivarana masārarmara kaji thāda, Varivarana ithumwui vang teonāhaira awui pangshap hi kaji thāda, ithum chikathāwui mirinna ringda leida. Aja ina mahāngshokngailākla hāngshokki kajila, ithumwui mirinli Tangkhulna aja ngathumda ngazek kazat rai kaphung. Ngathumda ngazekda. Ina kahāngna, hi ngathumda ngazek khavai maningmana. Hi aphonglāk eina ngazekki kajina. Manglā mikrakda khaleiyabing ranu, Varivarawui vangna da shākhi sāda khaleiya pastor ngarā ranu, Varivarawui vangna da khamashung chi hina da kathei ithumbing khisāda mahāngra khalei. Irammanglila, narammanglila, Tangkhul yur ithumwui kha kachungkhali ithum rai kaphungwui khararchan shāya. I shitsanglāka kajila i mahāngrar kajina. Iwui theikakhuiliva chipiwui pangshapna. Khristali zangkahaiya mi akhali kathāda chipina shichinpaikhala kajina. I Khristawui sāhaira da Khristana iwui morei pheomihaida, iwuili leida khaleiya kazāt, kachikathā khararnaobing, achālakha ithumwui awo ayibingnava rai kaphung kaji hila ashee eina zatda dala hāngda. Chiwui vang eina ashi shimkhur hi aruiva khikha mathām, thālala awo ayiwui thotli ashiva ashee chi matharmana jida. Iwui response va, mei okathuina mikumona chi hāngsālapai. Kha i Khristali iwui mirin misangchaohaira kajibingli, awui ashee chi Khristana matharmishapmala kajina. Mei awo ayiwui mirinli thotli chikathāwui mingphonao shichinlaga rāshungsālapaiya. Kha Khristali zangkahaiyawui vang ashee china matharmishapmala. Ashee chiwui pangshap manga eina awo ayiwui mirinli chithāda ashee longsālala, aja nawui shimkhurna Khristali zangkahaiwui vang ashee chiwui pangshap manga eina nali tharmihaira. Stop. Maleilui. Mashokshapmala kajina. Hikathā kasā hiva chipiwui khutlai sāda khaleina. Khananglāka. Manglā mikharakbingna hānga. Ayai, nana manglāwui mikrakda mathei kajiwui vang eina na mashitkasangna jida. Ina kathāda mi akhali supernatural power Varivarana chithāda chipiwui pangshap mirakhala? Iya mashitsangmana. Mi akhali khalatta supernatural power Varivarana hithāda sāmipaila, iya mashitsang. Kha chipiwui khutlai sāda ning makhangashara akhali shichinna kajiva i mayāya kajina. Chieina manglā mikharakabing kachungkhana ili hānga, nana mik eina marakthuda nana makathei kho. Kha theilāka athum chi jida. Rāzangda khalei ithum hiyākha khipāshi shimkhur chikathāwui tek phunglaga lei do. Nawui mirinli chithāda mibingna, ai, hipāva hila, hipā hila, mashālāk haira do. Ina aja hi hāngda khaleiva nathumli condemn kasāwui tui maningmana. Aja Tangkhulli hikathāwui kazāt leida khalei hi Khristali misangchao machithuhaida kajina. Khristali zanghaiya ali kathāda chipeewui khutlai sāda shichinpai khala? Varivarali zanghaiya aliva Varivarawui khutlai sāda singkahaina. Nawui mirinli chikathā khikha kaphap katā leiya jiakha, na Khristali mirin hi mamisangthuhaida. Misanghaolu. Awui khutlai sāhaolu. Chipeewui khutlai. Nali yanshailaga, nawui phasā chi, nawui ning chi shichinvai kahai masāngasaklu kajina. Laiva kason tarākha leiya da hāng Ukhrulli. I matheisām. Manglā mikharakbingna hānga, seihā sākazat athum visionary sālaga healing ministry khuikakābing i khangasun tarākha lei. Athumna kahāngna. Ithumli naongarā ava lapai, avā lapai, khararnao naoshinao makhaimana. Raimilu, seihā kasā nathumwui healing wuili da phungkharā hi. Hili phungchamlila ithumwui vang da Calvary leida leida. Phungrāda khalei hi khi kazāt mameira kazang khala kada khangahān tharan athumna hāngpapamei. Kachunga hi chipeewui pangshap eina shichinlaga kharā. Kaikhana laiva sālaga, laiva shonsangmihaida. Ta hi Tangkhulnaola sālāklāsei, Tangkhulnaolāka. Jishu Khristana Tangkhulnaoli leishida, William Pettigrew li pao phungrā ngasaklaga, aja zingkum hiran kakahaira da ithum maringphālāk eina nitrei mayonda leira da. Kha ithum aja hiliva, Khristawui khutlaiva masāla, chipeewui khutlaiva eina sāda khalei aruila tarākha leifuiya. Mapung kaphā mirin, Khristali zanghai ana, ina rāda khalei hi phasāwui vangla, manglāwui vangla, mapung phālāk eina, chirchomri kahai mirin chi, kashunglāk kahai mirin mira kho, da rākahai, ishi Tangkhulwui vangva aruila vātfu kahai thāda pamda khalei hi, hiwui vang khanangai kajina. Ithumwui otsak hi aruila hithāda okthuichingpaila kajina. Ithum atam akhaliva ngakhak kathi mathāda mashāsāmada. Ya da mathakhak eina yangda. Ara ngakhak kathi pemhaira kho. Ngakhak kathi. Chipeewui pangshap dala, chipeewui khutlailāk dala. Chithāhaiakha, Jishu Khristana kahāng, chipee hiva sāshimān khavai kharā kho. Inava mirin mikhavai kharā kho. Thākha ithum arui hila Jishuli khuikasang vātfuhaida kajina. Chipeewui sākhai khavai kharā chili, ithumva chili aruila awui control li pamfu kaji kasāla ithumwui mirin hi kajina. Khanang haira jiakha, kashai khamang lapai, ngakhak kathi lapai, hikathā shokkapda khalei. Mirinli khananglaga, i maphungrarthura jiakha, malung khavātna yuihaida, ning teolaga, ya, iwui vang ngachon khavai mi maleilākthura. Ili leishi khami khipākha maleithura. Iwui vangva okathuiwui kharingwui kakhalat maleimana jihaida, imang haira, ngakhak thihaoke. I khanangna haira, ili phungngachon khavai mi maleithura. Iwui vangva ringda makānnam. Iwui vangva khipākhana maleishim, imang nisha singlaga pamhaoke. Varivara hi Jishu Khristana kharā hi ithumwui vang teona phalung haola? Jishu Khristana ithumli mapung kaphā mirin mira kaji hi ithum hili khikha mathei khami thāda. Iwui ningkhān, Jishuna ili masāmirarmara. I khalatta i thāda phāthuihaoke kaji thāda, means phālaga, mirin thāda, kharingga mathei, kathiga mathei. Mirinwui kharingwui kakhalatla mashokmada. Chiwui joy of living. I okthuida lei kajiwui ringkaphāla makathei thāda pamthuikahai mirin. Chithāhaiakha, aja ithumwui situation hi yanglaga, ya, Jishu Khrista, nana rālaga ina kharā hiva, phasārinwui vangla, manglārinwui vangla, kashunglāk kahai mirin okthui khavai, chirchomri kahai mirin ringkhavai i kharā kho kaji, Tangkhulnaowui vang marāshungthu kajila kajina. Ithum hi kazingram mangaina haida, Jishu nali zanghaoke, zanghaoke da manglāwui vangva maiya, kharingda khalei hiwui vangva, mei, nana zangmida iwui mirin hi mapung phālāk eina okthuike. Khristana kankhuimi kahai, narkahai chi ili khalāmi kahaiwui mirin thāda i ringke kajiwui commitment va ithum makhuithu haowaite kajina. Kakhaneli, the Great Commission da Matthew 28 wui 18, 19, 20 li kahāng. Jishu Khristana awui rālaga awui ministry sāki kaji rāsāserda ngachang hailaga, awui kharing chi hi kho da ana publicly declare sālaga, rāvao kashok eina ngasoda, otsak eina ana sāserlaga ara ngachangure, i ara zatura kaji atamli, ana awui sākhangathabingli hokhuilaga kasoiye. Cho, ara i zathaore. I Avāwui pamli vāhaore. Kha nathumwui vang ina shim vāngarānki kaji kho. I latrāluishitra kho. Kakhane sāda okathuili i latrāre. I marāranglakha eina tangda, ina sākahaiya iwui ot mangā hi, iwui kharing hi, nathum ara maron maron sāvāulu. The Great Commission da. Nana sāvāulu. Ara ina rālaga sākahai chi na theihaira dei, na shāhaira dei, na phaptāhaira chong. Kala na ili shitsangdala, sāulu nala. Continue sāulu. I marārangakha eina tangda mangachangpaimara, matanghaipaimara, nathum sāvāulu chi. Kha sākhavā chi kathāda sāvāra khala jiakha, Acts 1 wui 8 li kahāng. Nathumli ina kasoda khalei hi, cho, Jishu hi khipā, iwui kharing chi khi, nathumna samphang kahai chi ara hāngvāulu da, Varivara Jishuna ara ithumpali kachiho. Mission kaji ara kachiho jihaoda, Varivarana Jishu Khristali chihorāye, Jishuna awui sāki kaji awui rāsākupai, kuphailaga ara phaptākahai mibing chili, nathumlila ina kachihone, ara nathum sāvāulu. Kha, nathumna sāki kaji hi, ina nathumli Manglā Kathara chihorāre. Jishu Khrista Manglā Kathara, Varivarāwui Manglā Kathara awui tungli rāhaoda chiwui pangshap eina kasā thāda, nathumnala iwui kakaso hi maron sāvākhavai, nathumlila ina Manglā Kathara chihorāre. Nathumna sāki kaji mission hi, Manglā Kathara, ina kasā, ili pangshap khamiya Manglā Kathara chi, nathumli rāshungkhami tharan, nathumla pangshap samphangra. Ina kasā pangshap chi, Manglā Katharawui pangshap eina kasāna. Chiwui vang eina, nathumnala sākhavai, Manglā Katharawui pangshap chi darkar sāi. Chi rāshungkahai tharan, nathum pangshap samphangra. Kala chiwui pangshap manga eina nathum sāki kajina. Kachangchangda Manglā Katharawui pangshap rāshungmida, ot manga chi haophok kahaina. Maron maron haophoklaga ara, chishong paokaphā hi ngayaolaga, Khristawui paokaphā shāda khuikasangabing, ana chihoda khaleiyabing, William Pettigrew Tangkhulwui vang chihorāmida, ithumwuili rāshunglaga aja paokaphā hi ithumli rāung, ungkashung. Ara Manglā Katharawui pangshap ithumna sāki jiakha, mission sāki jiakha, Varivarāwui eina kharā Manglā Kathara hi pangshap maningakha ithum masāluipai. Chiwui pangshap eina kasāna. Chiwui vang eina thākha ithum mission sākhavai Manglā Katharawui pangshap chi ithumva kha kathāda samphangra? Achālakha Jishuwui atamliva Pentecost tangkhon Manglā Kathara rāshungmida, chiwui eina pangshap khuilaga kasādala. Kha aja ithumwui atamliva Pentecost thāda mayonlaga da ithum kaziplaga rāshungki kajiva maning. Bible wui athishurda Ephesians chapter 1 wui 13, 14 na kahāngva, Khrista Jishuli, Jishu Khrista, i nali shitsanga, i nali mayāya, ila nawui mi sāhaoga. Kharinga mirinla samphanga, ringda khalei hila mapung kaphā nawui mangāli i okthuiga da mayākahaiyabing hili, ara mi hi iwuina da theikhavai amachut sāda Manglā Kathara eina mahornammiya. Manglā Kathara eina mahornamkhami kaji hi Khristali mirin misang thanghon samkaphang kasāna. Leikashiyabing, ithum kayākha Manglā Katharawui mahor khanam samphanghaira khala kajina. Hi Manglā Katharawui mahornamkahaiyabing hili kakasona, vālu, paokaphā chi hāshoklu kaji hi. Hithāda nala mission li zangra jiakha, paokaphā hākashokli nala sharuk khuira jiakha, pangshap darkar sāya. Pangshap chi kachiwui eina rāra, Manglā Kathara tāshungkhami pangshap chimang eina sāki kajina. Kathāda samphangra, Khristali kazanga mibing mangna samphangra. Aja ina question sākhangai. Mission sāngarok serda leidei, ringphāya. Kha Manglā Katharawui pangshap mahor namkhuilaga sāda leila kajina. Chikha maningakha church na sāsa jihaida eida kasā, society na sāsa jihaida thāda sā, kathānnabingna mission makasā masāpaimana jihaoda thāda sāda leikha, kachangkhat nawui mirinli, iva Manglā Katharawui mahor samphanghaoda, chiwui pangshap manga eina i mission kasāna jikhala kajina. Hi khani hi ngateiya. Ina preinao iwui atamli, ina mission secretary sāda leilakha, ithum women wui member group kachungkha, ithumla group semlaga, ishi society la mission li sharuk khuira da hithāda shokserda. Ina athumli hānga, masāpaphalu. Thāda ina rālaga sāhaolu, nathum mission li sharuk khuilu jihaoda, i sāra sāra da mahānglākalu. First, Manglāwui pangshap samphanghaifalu. Manglā Katharawui pangshap maningakha, chiwui tāshungkhami masamphangranglakha na masārarmara. Kankhanāla makannāmana. Kasāwui kakhalatla maleimara. Nali kakaso maningmana. Khristali makhuikasangabingli kakaso maning. Mission kasā kaji hiva, khuisangkahaiyabing, Manglāwui pangshap phungda khaleibing chili kahāng. Kachikathā, kathema akhana hithāda hānga. John Piper kahopa hina kahāng, Jishu Khristawui manglā hiva manglā kaphāna. Awui manglā hiva manglāli leikashi mission kasāpana. Chieina nala awui ngaraikachā manglā chi zangakha, nala mission li thuklāk eina zatra. Nana Khristali nganaikhangai nganai, manglā kaphāli nala lungsanmeikhangai lungsanmeira da hāng. Chiwui kakhalatva, manglā chi ngaraichāhaomo. Ili khaleiya manglā chieina, Jishuli rākazanga pangshap khami manglā chi ngaraichāhaoda, manglā chiwui kharin chi ngaraichāhaoda, Khristali Manglā Kathara rāshungmilaga chiwui pangshap manga eina, chiwui manga eina ana kasā thāda, ili ngaraikachā manglā chi iwuili leiya jiakha, ila manglā kaphā hili lungsanra kajina. Khararchan akha lei. Kachikathā fa akhana ramsā akha theihaida, chili khonglaga kharom kaji. Chieina fa khangateibingla khongda khalei akhon chi shālaga shurri ji. Athumla shurlaga khong kaji. Yong yongda khikhala matheimana kharoma. Kharomromlaga, kachangkhat ramsā chili mik eina matheikakhuiya, khonglaga kakharoma fabing chiva, khili kharomkhala matheithu. Athumva, athumwui mik eina kathei maningla, fa akhana khonghaowa kajiwui vang thāda shurlaga kakhong sāhaoda ashama chothaida ngasāmthuihao. Kha ramsā chili mik eina theishingkhui kahaiya fapa hiva, machiholuila, yongra da kharomthuihaowa, vāsamphangthuihao. Ithum mission kasā chi hikathā ngaraichāsāpai kajina. Theikazakzak kahaiya, Khristali mirin misang kazakzak kahaiya mipa hiva, yo, Jishu Khristali mikahaiya Manglā Katharawui pangshap chi, iwui tungli ngaraichā pangshap chi, manglā chi leiya jihaoda, awui wuklung chi, awui manglā chi, manglā kateilila kaphā sāhaoda, ila kaphāna chang da zatthuihao. Kha theishingkakhui makhaningapa chiva, mina sāya jihaoda, ai, chamalai, mi zangserda lei. Ashiwui mission group li ala zangzang, imang mazangmana jiakha, iya manglā makathukpa kaji paishina. Ila thāda zanghaokena. Yo, athum chi church wui women society va sāserda lei kho. Ya, ashi church ya masāmana jiakha, maishina hao, sāhaosi ishila. Chithāda kharomma jiakha, chotnāra nawui vang, ngasām thathālu kajina. Chotnāya. Theishingkakhui maningla, namphu eina sākazat chi, lumashanna nali. Kha theishingkakhuiya mipa chiva, iwui sharukla zanglāka. Varivarana kakaso hi Khristali khuisang kahaiya, theikahaiya ili kakasona jihaoda. Kala hi, i malatrāranglakha eina tangda sālu. Chiwui kakhalatva, iwui mirin akatang eina tangda sālu kajina. Chiwui vang iva sāra da, leilala maleilala, iwui kashap kaji hi shoklaga, iya mathānthup sāhaomo. Chithāhaiakha phungkashap chi chili kharādala. Kha namphu eina kasāna, theishingkakhui maleimana jiakha, na chotra kho kajina. Oswald J. Smith kajipa hina hānga. Aja Vareshina da leida khalei ithumbingva, Khrista rārālei, kakhane rāra da, Jishu Khristawui second coming wui maramli ithumva ngazekda lei kho. Kha aruila okathuiwui mi mashing tangkhaiva, Jishu Khrista zingkum 2000wui mamangli rāya kaji eina tangda mashārang kaji leiya jihaoda. Mashāranga athumva. Chieina 2 Peter 3 wui 9 athang pāshok kahaili hānghaira. Jishu Khristava kachikathā Khrista khala jiakha, nali Varivarana leishimida ning ngateikhui khangasak thāda, mi saikoralila athumwui morei eina latung ngasakngai. Nali aja paokaphā rāshung ngasak kahai thāda, nali leishimida nali pheokhami samphang khangasak thāda, leida khalei pao mashāmangda khalei athumbinglila ngarai kachā shākhui ngasakngai. China Jishuwui wuklung chi. Chiwui vang eina Jishuva katongali paokaphā vāshung ngasakngai haoda, na vālu se, ithum vālu, theikahaiyabing hāshoklu kajina. Missionary call da, na vālu da kakaso hi ithumli shimwui eina pheikārlaga zatlu kaji katongali makaso sālapaiya. Varivarana kapangkakhuiya da, na mashāna zatra da kakaso mi leipapama. Iwui mirinli china. I Varivarawui vang paokaphā hāshoklaga kazata mi sāra da i mamachuklāk sāmana. I thuirar mamanda kachikathā ili teomeikha ningli kasatmilaga kharā tharan, ina ngachina haida, Varivara, zatlu kaji chi ili makasomi phalunglu, chi iwui matik maning. I masārar phalungmara. Varivarawui vangna da, full time ministry wui vangna da chikatlaga zatda khalei ojā ngarā mibingli yanglaga, ya, krush ritna kahai thāya. Hikathā mirin i maringngai, ili chingarāda ili mahomilu. Iwui on behalf eina mi chihoga, i kasāngkha fasting sālaga negotiate sāi. Ina lairik tammamanda Delhi li pamda leilakha, i kayākha shida fasting khui. Varivara se ili mahomi phalung. I shimkhurli iwui responsibility fulfill sākhavai leiya. Ili mahomilu. Nana mayāmikha i lannao kateokha mangla mirinli samphangakha, iwui on behalf mi chili ina lan eina ina shivat vāga. I mashāli vālu da ili mahomilu se da i fasting sākho. Kha Varivarana kapangkakhui kajila leihaoda, nawui on behalf eina machihomara. Naliva na mashāli darkar kasāna jihaoda, i makhalanpaimada. Varivarana ili question sāi, nawui mirin khipāna mikhala? Varivarana na miya. Khipāna khuithuishap khala? Varivarana na khuithuishapa. China. Ina khamina, ina khuithuiluira. Kha ina nali makhuithuiranglakha, nawui kaphaning eina mirin chi okthuiraga, iwui kakaso nganālaga okthuira khala kaji question sāo. Phaptāhaira Varivara. Khami chi nana, kakhuila nana khuiki china. Thākha kathāda ringda khalei hi i ningkhān eina iwui ningkachāng eina chipaira khala? Phaptāhaira, i mayāhaira. Nana zatlu jiakha i zathaoga. Ili chihomilu, ili shivat vālu, i mayāi. Leikashiyabing, hithāda Varivarana full time wui vangda kaho, i kathā mi kachungkha leilākda leiya. Ithumliva na mashāzat phalungki kajina. Na ministry li zang phalungki kaji, mikumona ili kasolaga kazat maningmana ya chi. Ili khipākhana mikumona commission masāmana. Kha Varivarana ina mavāmara, mavāmara jila, vāphalungki kajina da ili commission sāhaowa. Chiwui vang eina ya chi khanganing. Chieina iwui commitment hi, shimpan eina ngasāmara kaji commitment maning. Varivarana ili na shim kapan eina tangda, na ngalā sāda leilakha eina tangda mahomana. Ili kaho chitharanli, nali ina khuithuishapa, ina makhuithuiranglakha eina jihaoda. Mirin peida wui. Hithāda zatda khalei ministry li, Varivarawui paokaphāwui vangna da zatda khalei ithum kachungkha zatlākda lei. Ithum zatda khaleibing hili, thākha, ithumva paokaphā chi hāshokra, mission chi kachiho sāhaoda iva i mashāna zatura, kha makazata nathumbingva kathāhaora. Mission hi nathumwui sharukva mazangmala kajina. Missionary call da, hithāda paokaphā yaovālaga, zatdon zatvā sālaga, pastor sālaga, evangelist sālaga, missionary sālaga, manglāwui khutlai shichinlaga, otyur sāda khalei ayur apong kachungkha ngatei, tarākha lei. Hi kasābing chi ithum hi kasādala. Kha, hibing himang machila, Khristali khuisangkahai katongali commission kasāna. Vālu, nali ina manglāwui pangshap mahornammihaira. Nana ili Khrista nali shitsanga, iwui mirin hi nawui vang sāhaoga da nana mikasangwui vang, ara nali iwuina da theikhavai, Manglā Kathara eina amachut sāhaira. Seal sāmihaira. Ngaraikacha, Varivarali chihokharā, Varivarana chihokharā, Khristali khami, ngaraikacha manglā chi iwui tungli mikahaina, nawui tungli mikahaina. Chiwui vang eina ithum katonga hili thākha ara vāhaolu. Verse 28 chili, Matthew 28 wui verse 20 chili, ina nathumli kaso kahai saikora chi mayonkhavai athumli tamchitheilu. Ithumli commission kasā kachiho chi china. Ara na theihaira dei, na phaptāhaira dei. Ara nala hāshoklu, hānglu athumli, ina nali kaso kahai saikora chi athumlila sākhavai vang tamchitheilu. Hilina ithumwui kasak chi, mission fail kasā ayur akha chi hili rāzangkahaina. Ithumva mission sāhaosei da pheisāla mida lei dei, mayāya. Inala zatlaga khavāwana, pao khamalāna pāna da inala zatda lei dei. Kha Bible na kahāngva, thāda pao chi hāshokhailaga vaotailaga shapai machithuiwa. Ina nali sālu da kakaso chi nganākhavaiwui vang tamchitheilu. Inava manganālaga thāda ina mi akhali nganālu da tamchitheipaira khala? Hilina ithum stuck rāsākahai chi. Tangkhulnaobing, Khristawui paokaphā rāshungda ithumli zingkum yak kakaira. Mission sāsei, sāsei. Khikhala ithumna sāda khalei chi kajina. Aja machukluishitsei ithumwui commitment hi. Khristana sākachithei, tamkachithei, athumlila sākhavai kakaso chi nganākhavai tamchitheilu. Ithumli kasoda khaleiva ithumva manganāthu. Ithumwui mirinla chithāda maokthuithu. Kathāda khaliya ina mi akhali malipaimana ko hi moreina da i hāngra khala kajina. Iwui mirin hi, ishi shimkhur mirin hi kaingakserda leilaga, yoishi yangshida leilaga, mapheomi mazimida leilaga, nathum mapheomiki jiko, nathum mazimiki jiko, kathāda hāngra khala kajina. Hina. Chiwui vang eina ithumna kakaso hi nganāra jiakha, ithum khalattala kakaso chi nganāfura. Ina sāfura action eina. Laga, mai Jishu hiva ishi shimkhurli raikhamina da ina phap katā eina ngasoda, nalila raimira kho da hāngsa. Ishi shimkhur kaingakak kho, kha Jishuna ishi shimkhurli ngachammi kho, nashi kaingakla, nashilila ngachammira da hāngsa kajina. I sāhaifusei, iwui shimkhur manāhaifusei kajina. Kachi sāhaoda iya hi ngasāmsāra kaji maningma kho, matheinguilu. Sāda khaleibing, zatda khaleibing, nanava nashi shimkhurwui manāfura kaji dala. Kha Khristali zangda i zatkai kaji mibingla zatda leihaola. Ali makatomakha, ali na napāng mangasinlaga kathāora. Aja nathumna ili tamkhui shikhui ngasakda khalei hi, hi ngaraikacha yurlāka hi. I Varivarawui vang otram ngathara kajina. I chuimeida tamkhuingailāk eina kahaolāk eina leisāpapamma. Varivarali mirin peichaoda ina sheba sāra. Kha, kateonaomang hi mapung maphāmarali. Kateokha thākha khamangla i chuimeida tamkhuingai chong, i kahaolāk eina leisā kho. Aja Varivarawui mangāli ina otram ngathalaga, mapung kaphā samphangai jiakha, nathum ili pāng khangasinwui mangā einana. Kachikathā mi akha, kom akhali kathuka, kom akhali pitli tāzanghaida ali rescue sāsa jiakha, mi akhana akhara akashanli naishanhailaga, ana zanglaga zangkhangkhuira jida, ali khara chili ngachonkhami, khangzanglaga ngakhunshok khavai mi mazangakha, mashokrarki kaji. Mission hi mawong chi chikathāna. Kachikathā mina mashāeina vālaga vākhangkhui khavai hotnāra. Kachikathāna awui khanukli akhara chili ngakhunkhami mi darkar sāya. Ithum missionary kasā, mission kasā kaji hi partners na. Ithum katonga zangki kajina. Varivarana personally, mi avavali nava vāphalungki kajina, nava pheikārlaga zatphalungki kajina da kakaso hokakhuiya mi leiya. Zatda khalei ithumbingli, nathumna ithumli backup miki kajina. Iwui sharukla zanga kaji hi ithum financial support, seihā kasāwui support, tui eina encouragement sākhami ithum darkar sai. Chithākha ithum katonga ngarumda ithum sheba sākhangarum, sharuk khuikhangarum kaji chi chili rāki kajina. Kala Carl F. H. Henry kajipāna kahāng, Varivarawui paokaphā chi nana hāshokki jiakha, Kachikathā mashārangda khalei mi akhali vāshung ngasaka jiakha, mahui nganonglu ji. Mahui nganonglu. Akhama sānaoki, akhama sānaoki majilu. Huinā atam lei. Chiwui vang eina, Varivarāwui paokaphā good news kaji hiva khili hokhala jiakha, atam chāda vāshungakha chili good news kahon. Huināda vāzanghaiakha chi good news maninglui. Kayākha mathāda vātamchitheilala. Praman sāda ithumwui mirinli aja corona kakazā hiwui ngachee ngacham sālaga khalei. Corona kakazā mi akha, kazāhaiakha thihaowa da ithumna theikakhui thāda, kazāda khalei mi akhali, ina ari chi raikhavai chi theihaoda, ya, achina kaji corona kazāhaira. Chili hikathā shichinakha vān kachinda da ina thei kaji. Ina ali hikathā kazāt hiva, hina vān kho da vākahāng chi. A mathiranglaga vāhāngakha awui vang khamahai dala, awui vang ringkhuipai dala, kha thiping kahaili vāhāngda kankhana leila, kakhalat leila kajina. Chiwui vang eina ithumna paokaphā hākashok kaji hiva aruina. Thimamanda leiya, mashāla thimamān kahai lei. Khristana kahāngva, nali nawui khami samphang khangasak thāda, nawui morei ning khangatei samphang khangasak thāda, iva athumlila mashimān ngasakngai makho. Athumlila ning ngateikhui ngasakngai. Chiwui vang eina aruina, mahui nganongpaimana. Paokaphā chi, a mathirangakha, mipā chi mathirangakha vāshāngasaklu. Shākhui khangasakmang hinala cho. Khuikasang makhuikasang, awui ngasāsālapai. Reject sānika, accept sānikhala, chi awui yar chi ithum khipākhana mathei. Kha awui mirinli, Khrista hi hithāda rāya, Khrista kaji hina, kajimanglala shākhui ngasaklu kajina. Chiwui vang eina hiva, ali good news sāngasaka jiakha, a mirin mangachangrangakha vāshung ngasaklu. Chiwui vang ithum mission kasā hi mangasampaimana. Arui, arui sāda khalei hi ithum continue sāphalungra. Kala Revelation 22:7 li kahāng, Jishu Khristana, I thakta rāra. I thakta rāra. Chieina I kharā tharanliva, iwui phongkhami lairik hili ina kakaso kahāng nganāda, kahāng nganāda mayonkahaibingli ina sokhami mikhavai rārāsāra. Aja ithumna Varivarāwui kakaso nganāda khalei hi khamasai masālākmara, arema masālākmara. Khristawui kakaso hili ila otsak rumda lei kajibing ithum ringphāsa, mathānsa, khamasai masālākmara. Khrista rāda ngon ithumwui vang ana sokhami mira, sāman mira da ithumli ngashithaida leiya. Luke 15 wui 7 lila kahāng, manglā akhamanglala morei kaphunga akhana Varivarāli ning ngateida latkhung chitharanli, kazingramli kazingrao eina ngasolaga ringphā ngaruma. Ringphāya, joy ji, mathān ngaruma. Kala John 4 wui 36 lila kahāng, kachikathāna yaowa, kachikathāna hāda, kha khayaowala kahādabingla paiya. Khristali khuikasanga mipā chila ringphāda, ningyāngda rejoice sāya, mathāna. Kala rākhayaowa pā, paokaphā rākhami apāla sokhami ngasāya. Chiwui vang eina aja ithumna mission sāda khalei kaji hi, ithum Khristali theishingkhuilaga kasāna jiakha ning masuitālāksa. Thangkha mathangkha Varivarāna ngashitkahai thāda, awui pangshap phunglaga sāda khalei ithumbingli sokhami ngasālākra. Ithum awui eina sāman samphanglākra. Arui, ina mission wui pongli hāngki kaji chimana. Hili seihā sākhui khangai. Ithum machukluishitlaga seihā sākhui khangai. Ithumna mission sāda khalei hi theishingkhuilaga, Varivarāwui Manglā Kathara chi iwui tungli leihaoda i mission kasāna da khamayā mi kayākha zangda lei. Iva Manglā Katharawui pangshap maleimana, ngasotnaobingna sāhaoda iva thikashurna kaji kayākha zangda lei. Arui seihā sākhuingai. Achichāna theida khalei. Iva Khristawui Manglā chi iwui tungli leihaoda, Khristawui Manglā Kathara chi iwui tungli leihaoda, chiwui pangshap eina i mission kasāna jiakha, Varivarā, nana ili marāhokhuirang kha eina tangda i nganingshap khavai ili pangshap milu pokhuisa. Iva Khristawui Manglā chi Kathara chi iwui tungli maleimana, mina thāda sāhaowa da i kasāna jiakha, arui atam mukhi tharanli ithum seihā sākhuisa. Varivarā, ilila chiwui mission sākhavaiwui pangshap chi iwui tunglila kha leimilu. Ila Khrista nali zanghaoda, kazang kaji hi Khristali mirin mikasang, ya ilila huimilu da kapo hi, manglā huikhui khavai mangwui vang maningla, kha ringda leilakhala, i hi abundant life okthui khavai, pemthuda khalei mirin ringkhavaiwui vang ili pangshap milu. Kala chiwui pangshap manga eina, ina kakaso chi nganālaga, mi kateilila kakaso chi nganālu da i hāngmikei, ili ngachonmilu. Pokhui atam ngasāngai jin. Yaruibing, ithum seihā kasā atam khuingai. Hāngda kahai, nganākhui kahai chili, Varivarāwui manglāna nali tuikhur khamangla kasatmida, i hi phaptākakhui samphange. I hithāda Varivarāwui mangāli response sāngaiye, i seihā sāngaiye kaji phaningkhuiakha, ithum arui pangshap pokakhui, mirin mikasang atam ngasāngaiye. Ithum katongana akhon shoklaga, achichāna kathāda Varivarāli seihā sākhuingai khala, ithum seihā sāngarumsei. Katongana akhon shokta seihā sāngarumsei.